Venga, vamos, seguimos, vamos, Palacio. Vamos, seguimos. 6:30, seguimos apretando, Palacio. Enrique, continuamos. Para Edu Sousa, arrancamos. Gol de que se Morales. Marca Humberto. ¡Vamos, Palacio! ¡Vamos arriba! ¡Vamos, afición! Gol de Quesos Hidalgo Manzanares. Marca Daniel. 6:30, seguimos apretando, Palacio. ¡Vamos, Palacio! ¡Vamos arriba! ¡El Pozo! Vamos a revisión. ¡Vamos, Palacio! ¡El Pozo! ¡El Pozo! ¡Arriba, Palacio! Marca Quesos Hidalgo.